Ahaṃ vandāmi. Issāhaṃ Aṅguttaranikāye Satukkanipātapāliyaṃ Māsāḷavake āgataṃ Puttasuttantaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Cattāro me bhikkhave puggalā santo saṃvijjamānā lokasmiṃ. Katame cattāro? Samaṇamāsalo, samaṇapuṇḍarīko, samaṇapadumo, samaṇesu samaṇasukumāro. Kathañca bhikkhave puggalo samaṇamāsalo hoti? Idha bhikkhave bhikkhu sekho hoti paṭipatto. Anuttaraṃ yogakhemaṃ paṭṭhāyamāno viharati. Seyyathāpi bhikkhave rañño khattiyassa muddhāvasiṭṭhassa jeṭṭho putto abhiseko anabhisiktho māsalapatto, evamevaṃ kho bhikkhave bhikkhu sekho hoti paṭipatto. Anuttaraṃ yogakhemaṃ paṭṭhāyamāno viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇamāsalo hoti. Kathañca bhikkhave puggalo samaṇapuṇḍarīko hoti? Idha bhikkhave bhikkhu āsavānaṃ khayaṃ anāsavaṃ cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññāya sacchikatvā upasampajja viharati. No ca kho atha vimokkhe kāyena phussetvā viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇapuṇḍarīko hoti. Kathañca bhikkhave puggalo samaṇapadumo hoti? Idha bhikkhave bhikkhu āsavānaṃ khayaṃ anāsavaṃ cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññāya sacchikatvā upasampajja viharati. Atha ca vimokkhe kāyena phussetvā viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇapadumo hoti. Kathañca bhikkhave puggalo samaṇesu samaṇasukumāro hoti? Idha bhikkhave bhikkhu yācito vā bahulaṃ cīvaraṃ paribhuñjati appaṃ ayācito. Yācito vā bahulaṃ piṇḍapātaṃ paribhuñjati appaṃ ayācito. Yācito vā bahulaṃ senāsanaṃ paribhuñjati appaṃ ayācito. Yācito vā bahulaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paribhuñjati appaṃ ayācito. Yehi kho pana sabrahmacārīhi saddhiṃ viharati, tayassamanāpeneva bahulaṃ kāyakammena samudācaranti appaṃ amanāpena. Manāpeneva bahulaṃ vacīkammena samudācaranti appaṃ amanāpena. Manāpeneva bahulaṃ manokammena samudācaranti appaṃ amanāpena. Manāpaṃ yeva bahulaṃ upāhāraṃ upāharanti appaṃ amanāpaṃ. Yāni kho pana tāni vedayitāni paṭiccasamuṭṭhānāni vā Semasamuṭṭhānāni vā vātasamuṭṭhānāni vā sannipātikāni vā utuparisāmasāni vā visamaparihārasāni vā opakāmikāni vā kammavipākasāni vā tāni panassa na bahuddeva uppajjanti. Appabhādo hoti catunnaṃ jhānānaṃ abhiccetasikānaṃ diṭṭhadhammasukhavihārānaṃ. Nikkhamalābhī hoti ākajjalābhī akatulābhī āsavānaṃ khayaṃ anāsavaṃ cetovimutti paññāvimutti diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇesu samaṇasakhumāro hoti. Yaṃ hi taṃ bhikkhave sammā vadamāno vadeyya samaṇesu samaṇasakhumaroti. Mameva taṃ bhikkhave sammā vadayamāno vadeyya samaṇesu samaṇasakhumaroti. Ahaṃ hi bhikkhave yācito va bahulaṃ cīvaraṃ paribhuñjāmi. Abbaṃ ayācito, yācito va bahulaṃ piṇḍapātaṃ paribhuñjāmi. Abbaṃ ayācito, yācito va bahulaṃ senāsanaṃ paribhuñjāmi. Abbaṃ ayācito, yācito va bahulaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paribhuñjāmi. Abbaṃ ayācito. Yehi kho pana bhikkhūhi saddhiṃ viharāmi, te me manāpeneva bahulaṃ kāyakammena samudācaranti. Abbaṃ amanāpena, manāpeneva bahulaṃ vacīkammena samudācaranti. Abbaṃ amanāpena, manāpeneva bahulaṃ manokammena samudācaranti. Abbaṃ amanāpena, manāpaññeva bahulaṃ upāhāraṃ upāharanti. Abbaṃ amanāpaṃ. Yāni kho pana tāni vedayitāni pittasamuṭṭhānāni vā semasamuṭṭhānāni vā vātasamuṭṭhānāni vā sannipātikāni vā utuparisāmasāni vā visamaparihārasāni vā opakāmikāni vā kammavipākasāni vā tāni me na bahuddeva uppajjanti. Appabhādohamasmi. Catunnaṃ kho panāsmiṃ jhānānaṃ abhiccetasikānaṃ diṭṭhadhammasukhavihārānaṃ nikkhamalābhī ākajjalābhī akatulābhī āsavānaṃ khayaṃ anāsavaṃ cetovimutti paññāvimutti diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharāmi. Yaṃ hi taṃ bhikkhave sammā vadamāno vadeyya samaṇesu samaṇasakhumaroti. Mameva taṃ bhikkhave sammā vadamāno vadeyya samaṇesu samaṇasakhumaroti. Ime kho bhikkhave cattāro puggalā santo saṃvijjamānā lokasminti. Sattamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.